Laiknya hambai ini sini electronic media ni bisingti kaisa aimung basak laimung seng buskang 15 Agust 19 tarik Agust 23 tarik Agust ini sini program jadi edisi kapang bai narakjak kaisa program betang program betang ni bisingo tongo sini 19 tarik ni otorma kaisa program sini Maharaja Bir Bikram ni kaisa asaima salo sengko salo sini niro ongklago nogui mana sengbon statue unveil khaine 19 tarik go sini Maharaja Pradut Maniko bu phaisok phainai bo no oro mukhang khulawui ro nai sini Maharaja Bir Bikram ni mangthong no hani bangi chung tini o jaga phailejak sini officer rok tongbai engineer rok tongbai sini em bu tongbai chung joto kichu preparation nawi tini o jaga o 19 tarik ni bising chung omono joto sajok janai joto omo khai samung khai janai khai thai tongma ro no chung tini guri uina lekha te omo observation khai lekha bo ma hai position no tong hani bangi chung edisi hapangni bukhakte ang nirokno kobongnani musugo joto puprasani amsaini lukurokno je musugnai rok 19 tarik go phaiui sini o Maharaja Bir Bikram ni mangthong khulok thani o manjak phaika sini lekhe chanai tani kya mo sini laibuma ni joto ni sai kotor sini modern architecture sini bobagra Bir Bikram maniko boni samung kobangma sini laibuma chung nogo sini Tripurani itihaso boni amolo chung airport chanai klangjak mani school flight thangjak mani college khai thangjak mani tei bo kobangma sajaknai sasini sawi paiya o laibuma druk tabo जों हायनो हाय आगिनि हायके रिभाइभ खायो कि फिलै तवनानि बागै चिनि एदिसि हाफां साखथारै दङो ओ साखथार माने कायसा मारे ताबक जों 19 तारिखो चिनि महाराजा बीर बिक्रमनि मांथंनो जतनि बाङै खलाव रो माने बिसिंति यापरि सेजाक फिनाय जतनो हामबाय